Ton ronflement te réveille épuisé même après 8 heures de sommeil. Tu as des maux de tête le matin. Tu t'endors sans le vouloir dans la journée. Si tu coches ces cases, ce n'est plus juste du ronflement. C'est peut-être une apnée du sommeil. Pendant une apnée, ta respiration s'arrête complètement, parfois 30 secondes, parfois plus, des dizaines de fois par nuit. Et les conséquences à long terme sont sérieuses. Hypertension, maladie cardiovasculaire, risque d'AVC, ton sommeil mérite d'être pris au sérieux. Dans la partie 3, je te donne les solutions qui fonctionnent vraiment. La suite est sur la chaîne,